Uni ankua ari bonthe, bwonka mwari utitani, na atano muntu enda kwoya ndigiri eke akoya. Na uni ndiuga kiari bau ba ntuura yetu ibonthe, uti mwari utitani. Na kinya aka baba ntuurene yetu au bonthe ibatani. Na muntu ethirwa akienda utanwe na atanwe, na kinya aria onthe ansia muntu arita atanwa aeta bungi, muntu aria ari utanwa etengwa akieja kuina. Eja kuina akaria kuina atuku eja ina thina, cimiri yeke. Na ningi atani iru iringi, ansi riu baugagwatanira nto murume oku na utinya saitie au. Ari, tia nkurie. Gutano ri, kati ni gutano kuria. Igutuma muntu age heshima kana ikuritanwa mutwe kana imbi ituma muntu Ikuritanwa nutana wenye ukaitanwa buria utikumenya. Ii, na kiria ukaewa nyumba. Kirira kiu ukaewa mbere utatanwa ri, ii yitagwa passage of right. Utibuna na ukari utarwona. Uyu eja na kirira kakuitwa into bingi. Antu bau bakari batarwona batitika ci baewa kirira betikia. Indi rio tukuria atiri, uwe wita cukuru, ka muntu atanawa kende athoma cukuru, ka wita, ti akiri ikurita mantu jau, indi irutano rukarita mantu jau? Uni ntathomere nkinya au, mbeta kuritana iu ingi ni. Endu ana baku nate ubangite abo? Kinya mwarimu. Ana baku nate ubangite abo? Bakwa? Bakwa uni ndi kaana. Nate kamwali? Tuiji twili. Awona kamwali ri, wikathomethia ka wikatana? Uni akathomethia, ningi kienda utano ndikatane. Irio ngukuria atiri, oke akwithira uki o mutana. Utana mwari ukamenya ata cukuru ete anjiri, nontu bwa mawatho ria bumwe bumea muntu atana oke uru urakuromia njirene weta atia? Ukaroma. Ukarea. Ni nontu muntu atana wari. Thikiria, muntu ri, nontu atana wari, atana baria baingi bata cukuru. Uni ontu ndi nwe, ndi na wokwa mwana. Nkathomethi nkona ukinya class 8, form 1, au na nkona tabia ciake tira cia mbere twari acio. Na nawitikiria utanwa. Na nakwona ari bangi batani no kakeya mbere mami nkwenda utanwa. Ari bara bangi ri, bakaritanwa bachenjia. Nontu kombira ri, tue mwana oku netire secondary Nairobi. Netire Meru. Eta secondary mbea naumire. Ui ruta urenda mwana uyu kana ayukie ndigiri. Uni nakenda, wengwa. Uwe ti uwe ina. Ii. Mwana ai miaka 18. Ii. Yakinyire miaka, ari nthi ya miaka 18, uramu design ndaira ndu. Ndiwo. Muciari. Ii. Uwe muciari ri, wenda mwana oku atano, kana ni athoma. Uni ndiuga atiri, ndiuga ni akinyia inya ndigi kuthoma for cukuru. Mwana oku naere daktari. Ii. Aikwa daktari, we urenda daktari ka urenda muntu ukwoywa, etare tha cia nturene tu ya uwe bwinganite uu, kana urenda eya utethie baadaye? Inya akenda ndi ya daktari ningi to sawa. Indi Uwe. Uwe utathomera ibo ntu utanirwe tiguo? Uni ndathomera ndakinya six. Uwe, uri utano endi ri? We. Uri utano endi ri? No karia ya baba thomi. Aini.